Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaadda ni Richard iti ospital. Nakarit na daytoy iti liday, gaputa tila ang katulong ti kadkadwana iti ospital. Di na marik na ti pamatagdag iti dadakkel na, kat idi rumwaran iti ospital. Kinid daw na ken ni Ruth, amapanda iti charity ward, tapno makita na ti ina ni Ruth. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ti ko na ti driver, sir? Umayon dito'y. Ala, intan ije charity wide, tapno makitak mat ni nanang mo. Sige, sumurot kayo kanyak. Ngam, ano sa nyo, taaduda ije charity ward. Saan akas iti private room, asika kanti bantay mo lang ti adda iti kwarto. Tinapateg, makitak mat ni nanang mo. Nakatalikod ni nanang. Ang mga no nakaturog. Kita at no nakaturog, sir. Nang, adda kami ka ni sir. Kaya't na kayo ang makita. Mapan kayo ka din. Ha? Na Natalia? Ha? Sir Richard? Ha? Agam amo kayo ka di, sir? Nanang? Pangasim ko ba, sir? Ibagam ko mga awan ti inalak. Amamunak saan ka di? Sa anak nga agtatakaw. Anya ka di ti imbaga ni mamam, anatakaw kan ko ana. Aguray kayo man. Iso ka di ti anak ti among yun, nanang? Iso ka di ba ti among anak ko? Wanang. Sir, anya ka di tinatakaw iji balayo. Ha? Umay ka na. Ha? Intan, agsubliak dito inton madamdama. Sige nga rod, nanang. Agsubli kami ka no inton madamdama. Barang makasubliak no di nakpawilan ni madam. Anya ka di ti mapukpukaw iji balayo, sir. Apay a pinabasol da ni nanang ko. Ha? Diyak mo. Amom ka di nga inawagan ni mamam ni nanang ko iti agtatakaw. Iso ang natalimu daw. Nasingpat ni na Natalia. Mas daawak nga rod. No apay nga imbaga ni mamam nga agtatakaw. Inikat na pa yan akas katulong yo. Iso ka di ang natalimu daw. Gapo iti imbaga ni mama. Iso na ospital. Day tatipod no, sir. Naduktalan da nga adda bato iti gallbladder na. Iso akasapulan ang maopera. Ket agkasapulan kayo iti dakkalagatat. Day tatipod no, sir. Iso asimural kakas katulong. Kaano pa'y ngay ang makaurnongak iti maaramat a kwarta. Tapno maopera ni nanang ko. Imbag pa'y di amo ni Ruth. Tanakaawidan. Idinto tada kayo. Adda kayo pala ang dito ospital, nanang. Aksidente nga min, ti impaagas da. Narigrigat ti sakit ko, anak ko. Masapul nga min ama opera, anak. Nanang, pakawanan dak. Tawan kwarta ama itulong ko dito ospital. Patpatgan kayo nga anak ko. Saan ko nga ibilang abasulyo? Basta agbaliw kayo, kat agbiro kayo iti trabaho yo. Ikarik, nanang. Agbiro kakmat iti trabaho ka. Apaman ang maimbagan kayo. Awan pa'y ngamin agbantay kada kayo dito ospital. Agyaman nak, no agbiro kan tumatan iti trabaho, anak ko. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Ospital? Kasapulan ti Pirmak? Awan ka di dita ni Manong Victor? Sige ma'am. Agpakadaak pa'y nga rod. Apay amatartaranta kang agdaldalos. Kaslada kam kamakaman. Masapul amalpas ko ti daldalusak tamapanak iti ospital, sir. Apay ka no? Mas daawak nga rod, sir.
Mga no dadakas na napasama ka ni nanang ko. O sige, tulungan kan nga agdalos, tapno daras malpas. Anya? Tulungan na ka agdalos ko nayo, sir? Tapno saan nga agungat ni mama, no kas pangarigan sumangpet, adi na oras. Kaya ti agtrabaho, sir? Saan ka di asigod, saan kayo nga agtrabaho? Dakas ka di, no susurwak mo ti agtrabaho? Naadal ko kan kadayta. Ha? Ay, sige nga, Rod. Tapno na dardaras amalpas, sir. Ada ka matgayam dito ospital, Manong. Apay nga inawagan, dak. Diya ka mo. Kasangsangpat ko. Naggapuak di balay. Anya tinyayab da. Apay nga inawagan, dak nga umay dito eh. Impandan ni nanang iji operating room. Ha? Kasanon ti pagbayad? Adda ka nun ang bayad. Ang di na imbaga tinagan na. As ino? Day tamot ti damdamaga kadagiti nurse. Ngam di da ka no amo. Haguray ka. Saan nga taan ni Sir Richard? Sino a Richard? Ti anak ti among mo? Ti amo, kat isumat lang ti amo ni nanang. Anya? Pudno ka di dayta? Imposible. Awan ka di ti madmadlaw mo. Kanya ko matimadlaw ko. Adda ka din nagbaliw dito. Kaslasaan na nakanayon arumrumuar ni Richard. Rumbang laeng. Awan lang arudon tiyam muna trabaho. Kanayon pa yung agbalong. At dapat dyan nakita katultulungan na ni Ruth iti trabaho na. May isa katulong, tulungan na. Nakitak ang naglinis da ija rupayan. Duada ngaglinlinis. Pudno ka niti imagbagada agayo ma. Ginayo mga tanda dya katulong ti anak mo. Kasaritak to ni Richard. Damagam no niya tinaknakan na. Tapay atol tulungan na ti katulong. Sikamat, Richard. Papanam ka di. Padasak man ti agbirok iti trabaho, tita. Husto ka di tinangag ko, Richard, iho. Anda ka di dakas iti aramidag, tita. Mas daawak laeng, iho. Anya ka di tinakapanunutam ngagbirok iti trabaho. Narigat met. No papakpakanak laang, tita. Saan ka di? Aglaplapusanan dagiti dadakkel mo, iho. Uray saan kan nga agtrabaho, saan ka nga agrigat. Masapul mo't nga unnatak dagiti ururat ko, tita. Mas daawak, iho. Kala at sama, ti panagbaliw, ti puloy, ti angin. Tay kunadang roden, narigat ti mang namnamalatan, iti agtaod ka dagiti naganak. Hello, amiga. Nakawag ka man. Matuloy ka di iti panagpasyerta? Siyempre, amiga. Saan anay ti makagapo no apay nga inawagan ka, amiga? Anya nga ron ti makagapo, amiga? Amom ka diya, nasabat ko ni Richard dito'y kalsada. Agbirok ka no, iti trabaho na. Anya? Agbirok iti trabaho na ko na amiga. Anya ka no at trabaho? Awan mo't nalpas na. Bilibak iti anak mo, amiga. Natured nga agsapol iti trabaho nga awan mo't nalpas na. Nakaskas daaw day tangay padamag mo, amiga. Sige, takasaritak man ni William. Bye, amiga! Anya ka riti pakariribukam dita. Tumakder tumugaw ka man. Ay, tinyawag ni amiga Eliza. Kaslaman imposible timbaga na. Abay, anya timbaga na dyan nga amigam. Nasabat na kanon ni Richard ngagsapsapol iti trabaho na. Anya nga ya trabaho. Agbilang iti poste, iti kuryente. Kanawa na muna. Mas dawak nga rod. Anya kumaatrabaho ti birokan na. Nakiwar nga tan at yung utak na, hindi na ipakpak iti simento. Kasta nga tang agpaiso. Kalaat ang nakapanunot nga agbirok, iti trabaho na.
Apay nga awan ni nanang yu, ijay kama na, barok. Adda iji operating room, nana. Ada ka din kwarta a pinagbayad yu? Adda ka nunang bayad, nana. Hangam saan mi nga amon o asino. Asino nga tamo ti addaan iti nasaya at apan nagpuspuso anang bayad? Saan mi nga ron nga amon, nana. Sapay ko ma. Tabindisyunan ti apo. Gapu iti kinasaya at ti panagpuspuso na. Agpaysuday ta nga imbagam. No nalukay ti tao at tumulong, nalakamot asombrag ti parabor ti Diyos kankwana. Iso siguro akin asyan ti apo ni nanang, tanasingpat. Pudno day ta, barok. Nangaramat ti apo iti tao, anang tulong kaninanang mo. Nalpas ka din ti trabaho. Nalpas ka nun ti operasyon ni nanang mo. Di mo ka di mapankitain? Ha? Kasano nga among, sir? Sikat ti nagbayad, saan ka di? Ha? Ne. Anya ka di ti sasawa mon. Diyak amo ti bagbagam. Di ka kuman agilimod, sir. Apay nga rod nga among analpason ti operasyon. Ko ha? Atap ko lang. Ti maawatak kat. Adda kontak yu ti ospital. Tada kayo ti nagbayad. Saan ko mga ado ti saludsod mo? Ingkakat kumusta ni nanang mo? Kasanon to'y trabaho, sir? Diyak pa'y nakadalos. Siya kunti makaamo dito eh. Ngam sumangpet ka. Sakbay ti oras anam na sumangpet ni mama. Agyaman ako na, sir. Mapanak nga rudan. Pep. Di mo ko na. Amapan ka anak ka-ipron. Ay, saan mo't sir? Ikatek, sanak pa'y mo't nga agkabaw. Kumusta kayo, nanang? Awan ka din tinasakit? Ay, awan pa'y mo't anak ko. Sapay ko ba, tagtultuloy ama imbagan tinasakit abarukong ko. At tapok ani si Richard tinagbayad, idi ko na nga agsubli di ti ospital, nanang. Oh, naglakwan na lakit di iti alahas, timbayad na. Anya ti ko na yun, nanang? Agar-arasaas kayo, mat? Ibagamtuman ka ni Sir Richard. Akayat ko ang makasarita. Wanang, amuyo ka di anapan nagbirbirok iti trabaho na? Ha? Trabaho? Anya ko ba trabaho? Nagbaknang ti pamilya na. Idi imbagak amasapol aben natak dagiti ururat ko. Adamotan nagbaliwan na, nanang. Ha? Ang trabaho ni Sir Richard? Sigod nga awan na pulos ang muna at trabaho day jay. Mangan, maturog, kan agbalug laeng ti amuna. Kita mamhet, no kasano ti panaglutom, Ruth? Isaganak pa'y amin dagiti pagrekadok, sir. Ag-slice iti sibuyas, bawang, kan dalusak dagiti nateng nga ilaok ko iti lutwak. O sige, ag-slice man mat nga rod. Agdalus ka iti nateng. Sigod ka din nga aramidin nyo daytoy, sir? Saan? Nasilawan lati Sir Matak. Manipod nagtrabaho ka dito'y balay mi. Napanunot ko, ngawan tinasayat ang masakbayak. No agdip-dipendarak latan kadagiti dadakkel ko, kas itimbagam. Kasta akmat ididamo, sir. Agtrab-trabaho ni nanang. Idinto taagur-uray kami laang iji balay ka ni manong ko. Idi nagsakit, kat impan mi iji ospital, ijay kamin anagnakam. Papanan nyo ka di, sir. Nakarubot kayo, mat. Sana mas nop no sa dino ti papanak. Adagayim ko ako na amapan kami iji abroad. Abroad? Saan ka di nga do pa'y ti proseso na dayta sakbay ang makapan iji abroad? Wen, sumagmamanon abulan nga impagnami ti papeles mi. Agtur kayo ka di? Wen no? Agtrabaho. Factory worker ka no. Adam amo ti gayem ko at trabahador ijay. Amo ka di dayta dagiti dadakkel mo, sir? Saan? Si kalaang tinang ibaga. Kat pangasim, ta saan mo nga ibagbaga iti ure asino. Ay, sakbay gayam amalipatak. Kaya't na kayo kano ang makasarita ni nanang ko, sir.
Kumusta kayo, Nana? Sumaysaya at matan, sir. Kaya't kung agpudno ka kanyak. Sika tinangala iti alahas ni mamam. Saan ka di? Pakawanin na ko, Nana. Nakulapan ti panunot ko. Isuan na aramid ko dayjay. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Isuada kayo ti pagkidawak iti pamakawan. No dumawat ka iti pamakawan ka ni mamam, mapakawan to ti basol mo, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.